Ya ngozi yomwe inachitika ku Chikangawa ya Saulos Chilima ndi anthu ena 8 zimwe onse mutendere ndi ngozi yomwe ili yosamveseseka, yomwe ili yopanda mayankho, andi pokhazikisa kafukufuku uyuyu Malawi wina aliyense anachilandira chinthu chijacho 100% mosatengera kunena kuti pamene pajapo paonongeka ndalama za Amalawi, misonkho ya Amalawi, koma anavomera chifukwa chonena kuti ngozi imene ijayo kufikira tsiku lomwe ndikutulutsa video iyi palibe munthu amene amakhala nayo mayankho. So kafukufuku uyuyu akuyenera ndithu aduse muzozama zenizeni ndi kubweresa chithunzithunzi chenicheni chomwe chinachitika pa 10 June. Sitikufuna nkhani ngati za sewelo tikuferanji Malawi pamene popo akhala okhumudwa kwambiri. Zinachitika dziko lomwe lino tikamanena imfa ya Asangala, Dick Matenje ndi anzawo yomwe inachitikira ndithu mboma la Mwanza. Ikamakambidwa nkhaniija panopo imakhala ngati kuti ndi sewero, koma zinali zinthu zopweteka, ndipo ndi zinthu zopweteka zomanena kuti dziko ngati dziko anthu azitha kufa then ndikungofufuta chinthu china chilichonse basi kumangokhala nkhani, kumangokhala basi kumakumbukira opanda mlozo wina uliwonse kapena kuziwa yenikeni chomwe chinawapha anthuwo, ngakhale pamakhala ndithu pali ma chances ochuluka onena kuti anthuwo anachita kuphedwa. Ndi iyi ya Saulos Chilima sitikufuna ikhale ngati mbiri mmene ili ya ngozi yomwe inachitika ku Thambani, anthu amene anachita kuphedwa ndi Malawi Congress Party. So pa ngozi iyi ya Saulos Chilima kafukufuku uyuyu akuyenera ndithu aduse mozama. Sitingakambe imfa ya Saulos Chilima osakambapo kufa kwa Lafu Kasambala, chifukwa imene ndi tsinde lenileni lomwe linachitisa kunena kuti ngozi ikhale pakati pathu. So ngati tikuona kuti ukuku kuli zinthu zokayikisa kunena kuti anthu aja anachita kuphedwa, ziwani kunena kutiso Lafu Kasambala anachita kuphedwa. Ploti yopanga chipongwe ndege singakhale ploti ya 2 days basi Kasambala amwalire ndi imfa ya nomo, then nthawi yomwe within kupanga ploti yonena kuti tapeza advantage mnzake wa Chilima wamwalira, ndiye tipange plan yonali Chilima timpase ndege kapena poti wapempha ndege tipange zakuti. Zosatheka. Ndi well planned. Kafukufuku wa Saulos Chilima aduse ma areas wonse, chifukwa ndikufuna ndinene pano motsindika Saulos Chilima anazunguliridwa ndi adani. Tiziwe kunali Saulos Chilima
mulandu omwe unanenedwa kuti wakhululukiridwa umakhuzanso akuluakulu ena aku MDF komwe kunachoka ndege kuduse kafukufuku. Zotheka Saulos Chilima chiwembu chinapangiridwa kumeneko. Ndizotheka Saulos Chilima chiwembuchi chikukhuza Malawi Congress Party malinganaso ndi ma statement amene anatuluka ngakhale maumboni amene ali ogwirika, ma statement ogwirika amene anthu anapanganawo njengunje pakufotokoza kwa president kunena kuti ndege ija inafika ku Chikangawa, pomwe makafukufuku onse afege anachitikachi amaonesa kunena kuti ndege ku Chikangawa sinafikeko. Koma titazindikira kunena kuti president wa dziko pamene lero tikunena pano ndi president wopuma ananama panalibe chinthu china chilichonse, yes tinangozitenga ngati zinthu zichazo zanomo kuti ndiye kuti mwina anaphonyesa. Akuyenera ndithu apanidwe afusidwe fayo zokhazija zomwe analankhula kuti ndege inafika ku Mzuzu pomwe ndege sinafike ku Mzuzu. Zokhazija anaphonyesa figa ya anthu amene omwalira. Lazarus Chakwera anaphonyesa kufiga ya anthu omwalira. Pali funso pali question mark pamene paja. Ndikunena kuti ndege iji yakwera pokhwitima ku Nkhalango kumatsimikizira mtundu wa Amalawi pomwe ndege iji itakwera koyandikana ndithu ndi midzi komanso tawa. Pali mafunso pamene paja ndizokwanira kutenga anthu kuti akayankhe chani kodi akayankhe milandu. Kuyimisidwa kwa kafukufuku wa ndege mkatikati mwa usiku kulinako kuthekera kunena kuti anthu ankakonzekera kuzikonzekeresa alo kusuntha ndege olo kupanga chinthu china chilichonse chosongoneza umboni pamalo pomwe panagwera chani kodi panagwera ndege. Amene ajawo timasimikiza kuti anali ma Dreyse tactics. Ndi zinthu zokwanira ndithu zonena kuti malemu Saulos Chilima anachita kuphedwa. Ndikunena kuti kunena kusakwera ndege kwa Richard Chimwendo Banda kumene kuti ndege yayo inadzadza ndi umboni wokwanira ndithu kunena kuti ndege ija inapangidwa chipongwe. Anthu amene wawo akuyenera kutani kuti akuyenera kufusidwa including ndikunena panopa Mai Mere Chilima amene amayenda ndi vice president malemu Saulos Chilima omwe ndi amuna awo kwina kuli konse komwe ankaenda limodzi. Ulendo umenewu sanapezekepo bwanji. Koma nakaso ndiziti zomwe iwowo amakhala akumva foti munthu amene wanatisiya vice president ndi amuna awo pamakhala nkhani zina zomwe amakhala ndithu akucheza kapena kukambirana za serious ifo anthu ajawo ndithu inali thupi limodzi ndiye analinso ndi nthawi yomakambirana zinthu za serious zokhuzana moyo wawo. Ndizopinga zomwe zikubweranso chani kodi pakati pawo zomwe amakambirana mkatikati mwa chani kodi mwa nyumba amayenera mayi ajawo apite akatani kodi akafusidwe ndipo akalongosole za kukhosi kwawo. Saulos Chilima ananena kuti anali ndi list ya mayina zimene zinkachitika within zisankho zichazo za 2019 yokuti list imene inali yonena kuti pali anthu ena amene akupanga upandu okuti amutani kuti amuphe. Kodi list imeneyo ili kuti sitingayang'ane mbali imodzi ngakhalenso titaonera pano boma lomwe lilipo panoli muli anthu ena amene Saulos Chilima samantani kuti samamfuna kutheka upo kumene sanatani kuti anapanga nawo. Sitingachosere pamenepo.